Salamat po. Siyempre. Na. Prince, picturean mo rin ako. Mahulog ka dyan, mahulog ka, Lukads na lukads ko. Diyan ka lang, mahulog ka dyan. Delikado dyan. Videoan natin, guys. Una pa lang yan, boss. Tara. Puro bilang dito, boss. Binidyoan kita kasi palagi kang nagbibideo eh. Umupo ka dyan. Tapos walang mamaya. Lang ha. 1, 2, 3. Wait lang ha. Huwag mo na malikot. Matagal to eh. Mali yung camera na gamit ko. Nalilipat ako. Teka lang. Wait lang. Prince. Dun o pre, nakaharap dun o. Dun pa ganito. Sige, sige. Teka lang. Salamat. Ikaw, picturean kita. Nakising ba ako? Dito, saan ba yung motor mo?